Bruh. Ayo kita mencari kepala dan bola Bobui Boy yang benar, teman-teman. Here we go!